หน้าไปที่ธรรมาสน์นะครับ ว่าตามนะครับ กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม ข้าพเจ้าได้ประมาทพลาดพลั้ง ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ขออโหสิกรรมให้กันเทอญ เอาน้ำปานะหยุดก่อนเด้อ หนูหยุด หมดเวลาเสิร์ฟน้ำปานะแล้ว ไปเสิร์ฟโยมด้านล่างได้นะ ตอนนี้ในส่วนของพระสงฆ์หยุดเสิร์ฟนะ นั่ง หัน ทีนี้นักเรียนไม่ต้องหัน หัน ลงไปก่อน หนูนักเรียนลงไปก่อนไป หยุดเสิร์ฟด้านบนก่อนนะ คุณสงุ่นหยุดก่อน ตอนนี้จะเข้าสู่พิธีการ ห้ามเดินนะ ห้ามลุกไปไหน พระสงฆ์ที่ฟังก็ห้ามลุกไปไหน นักเรียนลงไปก่อนจ้ะ ลงไปก่อน ลงไปก่อน ลงไปก่อนนะ ห้ามเสิร์ฟน้ำ ตอนนี้หมดเวลาเสิร์ฟแล้วนะ ลงไปก่อน ตอนนี้ปิดรายการบุญนะ เดี๋ยวรายการบุญจะทำตอนท้ายอีกนะ โยมที่อยู่บนศาลา พระสงฆ์ทุกรูปนะ อย่าได้ไปทางไหนครับผม ครับ ห้องน้ำครับ ได้ยินทางนิมนต์นะครับ ให้เวลา 3 นาที ถ้า 3 นาทีไม่มาจะสวดเลยนะครับ นิมนต์นะครับ ด่วนเลยนะครับ ด่วนเลยนะ วันนี้ฟ้าเปิดนะ พอสวดเสร็จฝนจะตกทันที เพื่ออนุโมทนากับผู้สวด แล้วก็เป็นบุญชาวหนองย่างหมู ครับ ขยับมาครับ ขยับมา ขยับมา เพิ่นบ่ขึ้นมานั่นนะ ก็เลยตัดโลด เอานิมนต์เลย ขอพระเดชสงฆ์ก่อนเบื้องต้นนะครับ กระผมพระมหาไพโรจน์ ประภัสสโร พรรษา 22 อุโบสถนี้เป็นอุโบสถที่ห้า ผ่านมาแล้วสี่ ปัจจุบันหนึ่ง ยังเหลืออีกสองอุโบสถและหนึ่งปวารณา สำหรับอุโบสถในฤดูฝนนี้ พระสงฆ์รูปไหนที่บวชหลังวันที่ 25 มิถุนายน พุทธศักราช 2541 ในคราวที่ตั้งญัตติ ก็พึงรับว่า Evaṃ bhante. หากคณะสงฆ์รูปใดที่มีพรรษาเกินข้าพเจ้าขึ้นไป เกินกระผมขึ้นไป ขอให้รับว่า Evaṃ āvuso. หากความพร้อมเพรียงของสงฆ์ถึงที่แล้ว ต่อจากนี้ไป เกล้ากระผมขอโอกาสเป็นองค์แสดงพระปาฏิโมกข์ ณ กาลบัดนี้นะครับ Uposathakaraṇato pubbe navavidhaṃ pubbakiccaṃ kātabbaṃ hoti. Taṇṭhānasammajjanañca tattha padīpujjalanañca āsanapaññapanañca pānīyaparibhojanīyūpaṭṭhapanañca chandārahānaṃ bhikkhūnaṃ chandāharaṇañca tesaññeva akatuposathānaṃ pārisuddhiyāpi āharaṇañca utukkhānañca bhikkhugaṇanā ca bhikkhunīnamovādo cāti. Tattha purimesu catūsu kiccesu padīpakiccaṃ idāni suriyālokassa atitāya natthi aparāni tīṇi bhikkhūnaṃ vattaṃ jānantehi ārāmikehi tībhikkhūhipi katāni pariniṭṭhitāni honti. Chandāharaṇapārisuddhi āharaṇāni pana imissaṃ sīmāyaṃ hatthapāsaṃ vijahitvā nisinnānaṃ bhikkhūnaṃ abhāvato natthi. Utukkhānaṃ nāma ettakaṃ atikkantaṃ ettakaṃ avasiṭṭhanti evaṃ ūtū acikkantaṃ utūnīdha pana sāsane hemantagimhavassānānaṃ vasena tīṇi honti. Ayaṃ vassānotu imasmiñca utumhi aṭṭha uposathā iminā pakkhena eko uposatho sampatto. Cattāro uposathā atikkantā. Dve uposathā ekā ca pavāraṇā avasiṭṭhā. Iti evaṃ sabbehi āyasmantehi utukkhānaṃ dhāretabbaṃ. Bhikkhugaṇanā nāma imasmiṃ uposathagge uposathatthāya saññuppaditā bhikkhū ettakāti bhikkhūnaṃ gaṇanā. Imasmiṃ pana uposathagge ekavisatyuttaradvesathā bhikkhū saññuppaditā honti. Iti evaṃ sabbehi āyasmantehi bhikkhugaṇanāpi dhāretabbā. Bhikkhunīnamovādo pana idāni tāsaṃ natthitāya natthi. Iti sakaraṇo kāsānaṃ pubbakicchānaṃ katattā nikkaraṇo sānaṃ pubbakicchānaṃ pakatiyā pariniṭṭhitattā. Evantaṃ navavidhaṃ pubbakiccaṃ pariniṭṭhitaṃ hoti. Niṭṭhite ca pubbakicce sace so divaso cātuddasī paṇṇarasī samaggī nāmaññataro yatacca uposatho paṇṇaraso yāvatikā ca bhikkhukammappattā saṅghuposathārahā cattāro vā tato vā atirekā pakatattā pārājikaṃ anāpannā saṅghena vā anukkhittā te ca kho ātappā saṅghavijahitvā ekasīmāyaṃ ṭhitā. Tesañca vikālabhojanādivatthusappākāpattiyo ce na vijjanti. Tesañca hatthapāse hatthapāsato bahikaraṇavasena vajjetabbo koci vajjanīyo puggalo ce natthi. Evantaṃ uposathakammaṃ imehi catūhi lakkhaṇehi saṅgahitaṃ pattakallaṃ nāma hoti kātuṃ yuttarūpaṃ uposathakammassa pattakallattaṃ viditvā idāni kariyamāno uposatho saṅghena anumānetabbo. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho. Ajjuposatho paṇṇaraso. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya, pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pārisuddhiṃ āyasmanto āropetvā pātimokkhaṃ uddisissāmi? Taṃ sabbeva santā socethaṃ suṇoma manasikaroma. Yassa siyā āpatti so veghareyya, asantiyā āpattiyā tuṇhī bhavitabbaṃ. Tuṇhībhāvena kho panāyasmante parisuddhāti vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yāvatatiyaṃ anusāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ anusāviyamāne saramāno santiṃ āpattiṃ nāvikareyya, sammajānamusāvādassa hoti. Sammajānamusāvādo kho panāyasmanto uttaradhiko dhammo vutto bhagavatā. Tasmā saramānena bhikkhunā āpannena visuddhāpekkhena santī āpatti āvikātabbā, āvikatā hissa phāsu hoti. Nidānaṃ niṭṭhitaṃ. Tatra ime cattāro pārājikā dhammā uddesā āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpanno sikkhaṃ āpattakāya dubbalyaṃ anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, antamaso tiracchānagatāyapi, pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā adinnaṃ theyyasaṅkhātaṃ ādiyeyya, yathārūpe adinnādāne nājāno coraṃ gahetvā aneyyuṃ vā bandheyyuṃ vā pabbājeyyuṃ vā corosi bālosi muṇḍosi thenosīti, tathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ ādiyamāno, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca puññasubhiggahaṃ jīvitā voropeyya, satthahārakaṃ vāssa pariyeseyya, maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇasamātappeyya, ambho purisa kiṃ tuyhiminā pāpakena dujjīvitena, matante jīvitā seyyoti. Iti cittavādeno cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇasamātappeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanudhammaṃ attūpanāyikaṃ alamariyañāṇadassanaṃ samuddhācareyya, iti jānāmi, iti passāmīti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā āpanno visuddhāpekkho evaṃ vadeyya, ajānamevaṃ āvuso appattañca jānāmi, apassaṃ passāmi, tucchaṃ musā vilapinti, aññataraddhimānāyampi pārājiko hoti asaṃvāso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā, yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā na labhati bhikkhūhi saddhiṃ saṃvāsaṃ, yathā pure tathā pacchā, pārājiko hoti asaṃvāso. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pārājikuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā uddesā āgacchanti. Sañcetanikā sukkavisaṭirasopīṇantā saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatacittena mātugāmena saddhiṃ kāyasaṃsaggaṃ samāpajjeyya, hatthaggāhaṃ vā veṇigāhaṃ vā aññatarassa vā aṅgassa vā gacchaparamaṃ saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatacittena mātugāmaṃ duṭṭhullīhi vacehi obhāseyya, yathā taṃ yuvā yuvatiṃ methunūpasaññaṃ, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatacittena mātugāmassa santike attakāmapāricariyāya vaṇṇaṃ bhāseyya. Etadaggaṃ bhagini paricariyānaṃ yāmādesā sīlavantaṃ kareyyathāmaṃ brahmacariyaṃ tena dhammena paricareyyāti. Mettambusekaṃ etena saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu santhiriyataṃ samāpajjeyya iti vā purisamatiṃ purisassa vā itimatiṃ chāya taneva ācārataneva tāmaso taṃ gaṇhekeyyepi saṅghādiseso. Seyyathikāya pana bhikkhunā kuṭeṇḍukariyamānena assāmikaṃ attuddesaṃ pamāṇikakarattabbā, tattha pamāṇaṃ dīghaso dvādasa vidatthiyo sukatā vidatthiyā tiriyaṃ natantarā bhikkhū abhinetabbā vattudesanāya. Tehi bhikkhūhi vattuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ sārambhe ce bhikkhu vattusmiṃ aparikkamane. Seyyathikāya kuṭiṃ kāreyya bhikkhu anabhineyya vattudesanāya pamāṇaṃ vā atikkāmeyya saṅghādiseso. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena sassāmikaṃ attuddesaṃ bhikkhū abhinetabbā vattudesanāya. Tehi bhikkhūhi vattuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ sārambhe ce bhikkhu vattusmiṃ aparikkamane. Mahallakaṃ vihāraṃ kāreyya bhikkhu anabhineyya vattudesanāya saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭhullā pāṇino mūlakena pārājikena dhammena āraddhaṃ seyyathāpeva nāma naṃ imaṃ brahmacariyācāveyyanti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā amūlakañceva taṃ gilānaṃ hoti bhikkhu tato sampātitassāti saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭhullā pāṇino aññabhāgiyassa adhikaraṇassa kiñci sesaṃ nassammataṃ upādāya pārājikena dhammena āraddhaṃ seyyathāpeva nāma naṃ imaṃ brahmacariyācāveyyanti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā aññabhāgiyañceva taṃ gilānaṃ hoti koci seso nassammato upādinno bhikkhu tato sampātitassāti saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhedāya parakkameyya bhedāya saṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ sammādeyya pagayha tiṭṭheyya, so bhikkhu bhikkhūhi anusaññaniyo māyasmā samaggassa saṅghassa bhedāya parakkami bhedāya saṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ sammādeyya pagayha aṭṭhāsi samīti, yasmā saṅghena samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso phāsu viharatīti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya. Yāvatatiyañce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, icchitaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya saṅghādiseso. Tasseva kho pana bhikkhussa bhikkhū honti anuvattakā vaggavādakā eko vā dve vā tayo vā, te evamuṭṭhāyuṃ āyasmanto etaṃ bhikkhuṃ kiñci vacutha dhammavādikesu bhikkhu vinayavādikesu bhikkhu amhākañcesu bhikkhu yañca ruciñca ādāya voharati jānāti no bhāsati pabhedaṃ kamatīti. Te bhikkhū bhikkhūhi anusaññanīyā māyasmanto evaṃ vacuthānaṃ na kesu bhikkhu dhammavādī na kesu bhikkhu vinayavādī māyasmantānampi saṅghabhedo dukkhitassameti, yasmantānaṃ saṅghena samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso phāsu viharatīti. Evañca te bhikkhū bhikkhūhi vuccamānā tatheva paggaṇheyuṃ, te bhikkhū bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbā tassa paṭinissaggāya. Yāvatatiyañce samanubhāsiyamānā taṃ paṭinissajjeyyuṃ, icchitaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyyuṃ saṅghādiseso. Bhikkhu paneva dubbacajātiko hoti uddesapariyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno attānaṃ veyyākaroti: Mā māyasmanto kiñci vacutha kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, ahaṃ māyasmantena kiñci vakkhāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, viramatha āyasmanto mama vacanāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi anusaññaniyo māyasmā attānaṃ avacanīyaṃ akāsi, vacanīyameva āyasmā attānaṃ karotu, āyasmāpi bhikkhū vadetu sahadhammena, bhikkhūpi āyasmantaṃ vakkhanti sahadhammena, evaṃ saṃvattā hi tassa bhagavato parisā yadidaṃ aññamaññavacanena aññamaññavutthāpanenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya. Yāvatatiyañce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, icchitaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya saṅghādiseso. Bhikkhu paneva aññataraṃ gāmaṃ vā nigamaṃ vā upanissāya viharati kuladūtako pāpasamācāro, tassa kho pāpakā samācārā dissanti ca vavassati ca, kulāni ca tena duṭṭhāni dissanti ca vavassati ca. So bhikkhu bhikkhūhi evamsampajānīyo: Āyasmā kho kuladūtako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ca vavassati ca, kulāni āyasmatā duṭṭhāni dissanti ca vavassati ca. So bhikkhu bhikkhu suyyanti ca appakamattā āyasmā evamhā āvāsā ārante dvādasenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno te bhikkhū evamuṭṭhāya: Janagāmino ca bhikkhū, dosagāmino ca bhikkhū, mohagāmino ca bhikkhū, bhayagāmino ca bhikkhū, tādisikāya āpattiyā ekaccaṃ pabbājanti, ekaccaṃ na pabbājantīti. So bhikkhu bhikkhūhi evamusampajānīyo: Māyasmā evaṃ vācānañca bhikkhū, janagāmino ca bhikkhū, dosagāmino ca bhikkhū, mohagāmino ca bhikkhū, bhayagāmino. Āyasmā kho kuladūtako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ca vavassati ca, kulāni āyasmatā duṭṭhāni dissanti ca vavassati ca, appakamattā āyasmā evamhā āvāsā ārante dvādasenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya. Yāvatatiyañce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, icchitaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya saṅghādiseso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto terasa saṅghādisesadhammānāmapaṭhamāpattikā cattāro yāvatatiyaā. Yo āyasmā bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā bhāsitavā yāvatihaṃ jānaṃ patiṭṭhāyāti, tāvatihaṃ tena bhikkhunā gāmā parivatthabbaṃ. Parivutthaparivāsena bhikkhunā uttariṃ chārattaṃ bhikkhumānattāya paṭisevajitabbaṃ. Chinnamānatto bhikkhu yathā siyā vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho, tattha so bhikkhu abbhetabbo. Ekenapi ce ūno vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho, taṃ bhikkhuṃ abbhayassa ca bhikkhū anabhitto, te ca bhikkhū gārayhā, ayaṃ tattha sāmīci. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Saṅghādisesuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhammā uddesā āgacchanti. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekirāho paṭicchanne āsane āraṅgamanīye niccāgavāya, tamenaṃ saddheyyā pisāpuccīkā disvā tiṇṇaṃ dhammānaṃ antarena vadeyya, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, aniccā bhikkhu paṭijānamāno tiṇṇaṃ dhammānaṃ antarena kāratabbo, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā saddheyyā pisāpuccīkā vadeyya, tena so bhikkhu kāratabbo. Ayaṃ dhammo aniyato. Na heva kho pana paṭicchannaṃ āsanaṃ hoti nālaṅkamanīyaṃ, āratabbaṃ hoti mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāsituṃ. Yo pana bhikkhu tathārūpe āsane mātugāmena saddhiṃ eko ekirāho niccāgavāya, tamenaṃ saddheyyā pisāpuccīkā disvā dvinnaṃ dhammānaṃ antarena vadeyya, saṅghādisesena vā pācittiyena vā, aniccā bhikkhu paṭijānamāno dvinnaṃ dhammānaṃ antarena kāratabbo, saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā saddheyyā pisāpuccīkā vadeyya, tena so bhikkhu kāratabbo. Ayampi dhammo aniyato. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dve aniyatā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Aniyatuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā uddesā āgacchanti. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā upasampikkhene kaṭhine dasāhaparamaṃ atirekacīvaraṃ dhāretabbaṃ, taṃ atikkāmayato nissaggiyam pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā upasampikkhene kaṭhine ekarattampi ce bhikkhu sacivarena vippavaseyya, aññatra bhikkhusammatiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā upasampikkhene kaṭhine bhikkhuno paneva akālacīvaraṃ uppādeyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā khippameva kāretabbaṃ, uddissanassa pāripūrimassa paramantena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ ūnassa pāripūriyā satiyā paccāsāya. Tato ce uttariṃ nikkhipeyya tatiyāpi paccāsāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā purāṇacīvaraṃ dhovāpeyya vā rajāpeyya vā ākoṭāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā hatthato cīvaraṃ paṭiggaṇheyya, aññatra pārivattakā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātakaṃ dvāriṃ vā bhuttāniṃ vā cīvaraṃ viññāpeyya, aññatra samayā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: acchinnacīvaro vā hoti bhikkhu aṭṭhacīvaro vā, ayaṃ tattha samayo. Tañce aññātako dvāri vā bhattāni vā bahūhi cīvarehi abhisamuvāreyya, santaruttaraparamantena bhikkhunā tato cīvaraṃ sādhitabbaṃ, tato ce uttariṃ sādiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva udissa aññātakassa gahapatissa vā bhattāni vā cīvaraṃ cetāpanam upakatāṃ hoti. Iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā itaraṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādessāmīti. Tatra ce so bhikkhu pubbe vārito upasaṅkamitvā cīvaravikappaṃ āpatteyya, sādhu vata maṃ āyasmā iminā cīvaracetāpanena evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādehīti, kalyāṇakamyataṃ upādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva udissa uppinnaṃ aññātakānaṃ gahapatīnaṃ vā bhattānīnaṃ vā paccekacīvaracetāpanam upakatā honti. Imehi mayaṃ paccekacīvaracetāpanehi paccekacīvarāni cetāpetvā itaraṃ bhikkhuṃ cīvarehi acchādessāmāti. Tatra ce so bhikkhu pubbe vārito tantavāye upasaṅkamitvā cīvaravikappaṃ āpatteyya, sādhu vata maṃ āyasmanto imehi paccekacīvaracetāpanehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādetha upovasantā ekenāti, kalyāṇakamyataṃ upādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva udissa rājā vā rājabhoggo vā brāhmaṇo vā gahapatiko vā duttena cīvaracetāpanam pahiṇeyya, iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā itaraṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādehīti. So ce dutto taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ āpataṃ, paṭiggaṇhātu āyasmā cīvaracetāpananti. Tena bhikkhunā so dutto abhisaccanīyo: Na kho mayaṃ āvuso cīvaracetāpanaṃ paṭiggaṇhāma, cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma kālena kappiyanti. So ce dutto taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Atthi panāyasmato koci veyyāvaccaṃ karoti, cīvarassa kena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccaṃ karoti, niddisitabbo ārāmiko vā upāsako: Eso kho āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvaccaṃ karoti. So ce dutto taṃ veyyāvaccakāraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakāraṃ niddisi, saññato so mayā upasaṅkamatu, āyasmā kālena cīvarena taṃ acchādessatīti. Cīvarassa kena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakāro upasaṅkamitvā dvittikkhattuṃ codatabbo sāretabbo: Atho me āvuso cīvarena tisaṅkhātuṃ codayamāno sārayamāno taṃ cīvaraṃ paribhājeyya, catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuparamaṃ tuṇhībhūtena uddissa thattabbaṃ, catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuparamaṃ tuṇhībhūto uddissa thattamāno taṃ cīvaraṃ paribhājeyya. Iccetaṃ kusalaṃ, no ce paribhājeyya, tato ce uttariṃ vāyamamāno taṃ cīvaraṃ aparibhājeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. No ce aparibhājeyya, yatassa cīvaracetāpanaṃ āpataṃ tattha sāmaṃ vā kārabbaṃ, dutto vā pahītabbo. Yaṃ kho tumhāyasmanto bhikkhuṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ pahiṇittha, na taṃ tassa bhikkhuno kiñci aṭṭhaṃ nuppotti, yuñjantāyasmanto sakaṃ mā vo sakaṃ vinassīti. Ayaṃ tattha sāmīci. Cīvaravaggo paṭhamo. Yo pana bhikkhu kosiyā missakaṃ suṇṇataṃ kārapeyya, na sakkiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sūtrakārakaṇaṃ hetakāro mānaṃ suṇṇataṃ kārapeyya, na sakkiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā sallaṃ kārayamāne dvebhāgā sūtrakārakaṇaṃ hetakāro mānaṃ ādātappātatiyaṃ odātānaṃ catutthaṃ kosiyānaṃ anatīte bhikkhu dvebhāge sūtrakārakaṇaṃ hetakāro mānaṃ tatiyaṃ odātānaṃ catutthaṃ kosiyānaṃ navaṃ suṇṇataṃ kārapeyya, na sakkiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā suṇṇataṃ kārapetvā chabbassāni cāritabbaṃ orena cesānaṃ vassānaṃ taṃ suṇṇataṃ visajjetvā vā avisajjetvā vā aññaṃ navaṃ suṇṇataṃ kārapeyya, aññatra bhikkhusammatiyā, na sakkiyaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanasallaṃ pana bhikkhunā kārayamānena purāṇasantantassa samantā sugatavuṭṭhī ādātabbā duppaṇṇakaraṇāya, nāda ce bhikkhu purāṇasantantassa samantā sugatavuṭṭhiṃ navaṃ nisīdanasallaṃ kārapeyya, na sakkiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuno paneva addhānamaggappaṭipannassa etakaromāni uppajjeyyuṃ, ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbāni paṭiggahetvā paṭiggahetabbaṃ pariyātiyojanapāramaṃ sahatthā hāretabbāni asante hārake, tato ce uttariṃ hareyya asantepi hārake, na sakkiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ñātikāya bhikkhuniyā etakaromāni dhovāpeyya vā rajāpeyya vā viyatāpeyya vā, na sakkiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jātaro parikkhataṃ uggaṇheyya vā gaṇhāpeyya vā parikkhitaṃ vā sādiyeyya, na sakkiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhunā anappakārakaṃ rūpiyasaṃvohāraṃ samāpajjeyya, na sakkiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhunā anappakārakaṃ kāyavikkayaṃ samāpajjeyya, na sakkiyaṃ pācittiyaṃ. Kosiyavaggo dutiyo. Dasāhapāramaṃ atirekapatto dhāretabbo taṃ atikkāmihiṃ, na sakkiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ūnapañcabandhanena pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ ketāpeyya, na sakkiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā so patto bhikkhuparisāya nisīditabbo, yo ca tassa bhikkhuparisāya pattapariyanto, so ca tassa bhikkhuno padātabbo, yante bhikkhu patto yāva bhedanāya dhāretabbo'ti, ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu yāni kho pana tāni gilānānaṃ bhikkhūnaṃ paṭisāya niyāni bhesajjāni niseyya, ṭhitaṃ sappi navanītaṃ telavatthubhāṇitaṃ, tāni paṭiggahetvā sattāhapāramaṃ santadhikārakaṃ paribhuñjitabbāni, taṃ atikkāmihiṃ, na sakkiyaṃ pācittiyaṃ. Māso seso gimhānanti bhikkhunā vassikasāṭikacīvaraṃ pariyesitabbaṃ, addhamāso seso gimhānanti katvā nivāsetabbaṃ, orena ce māso seso gimhānanti vassikasāṭikacīvaraṃ pariyeseyya, orenaddhamāso seso gimhānanti katvā nivāseyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sāmaṃ cīvaraṃ haretvā kupito anattamano acchinneyya vā chidāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sāmaṃ sutaṃ viññāpetvā tantavāyehi cīvaraṃ vā yāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātako khamatitvā khamatani vā tantavāyehi cīvaraṃ vā yāpeyya, tatra ce so bhikkhu pubbe upavārito tantavāye upasaṅkamitvā cīvaravikappaṃ āpajjeyya, idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ uddissa pīyati. Āyatañca karotha abhikkhattañca pītañca suppavātañca suvilekhitañca suvitacchitañca karotha, appeva nāma mayampi āyasmantanaṃ kiñcimattaṃ nūpadajjeyyāmāti. Evañca so bhikkhu katvā kiñcimattaṃ nūpadajjeyya, antamaso piṇḍapātamattampi, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Dasāhānāgataṃ katikate māsi puṇṇamaṃ bhikkhuno paneva accekacīvaraṃ uppajjeyya, accekaṃ maññamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ paṭiggahetvā yāvacīvarakārasamayā nikkhipitabbaṃ, tato ce uttariṃ nikkhipeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Upavassaṃ kho pana kattikapuṇṇamaṃ yāni kho pana tāni āraṇyakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭibhayāni, tathārūpesu bhikkhu senāsanesu viharanto ākaṅkhamāno tiṇṇaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ antaraghare nikkhipeyya, siyā ca tassa bhikkhuno kocideva bhāyo tena cīvarena vippavāsāya, chārattaparamantena bhikkhunā tena cīvarena vippavasitabbaṃ, tato ce uttariṃ vippavaseyya, aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ attano pariṇāmeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Pattavaggo tatiyo. Uddiṭṭhā kho āyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Nissaggiyā pācittiyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā uddesā āgacchanti. Sammajjānaṃ musāvāde pācittiyaṃ, osāvāde pācittiyaṃ, bhikkhupesuññe pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannaṃ paduso dhammaṃ vāceyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannena uttaridavirattaritaṃ sahaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena sahaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmassa uttariṃ pañcavaccehi dhammaṃ deseyya, aññatra vidhinā parisappekkhena, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannassa uttarimanudhammaṃ āroceyya, bhūtasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa duttaraṃ āpattiṃ anupasampannassa āroceyya, aññatra bhikkhusammatiyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu paṭhaviṃ khaṇeyya vā khaṇāpeyya vā, pācittiyaṃ. Musāvādavaggo paṭhamo. Bhūtagāmapātapaññattāya pācittiyaṃ. Aññavādake vihesake pācittiyaṃ. Ujāphanake khīṇake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā bhisiṃ vā kocchaṃ vā ajjhokāse santharitvā vā santharipetvā vā taṃ pakkammanto neva uddhareyya, na uddharāpeyya, anāpucchaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre seyyaṃ santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ pakkammanto neva uddhareyya, na uddharāpeyya, anāpucchaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre jānaṃ pubbūpagataṃ bhikkhuṃ anūpakajja seyyaṃ kappeyya, yassa sammato bhavissati so pakkamissatīti, etadeva paccayaṃ karitvānaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kupito anattamano saṅghikā vihārā nikkaḍḍheyya vā nikkaḍḍhāpeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre uparivehāsakuṭiyā āhaccapadakaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā abhinisīdeyya vā abhiṭṭhapeyya vā, pācittiyaṃ. Mahānagā pana bhikkhunā Sañcicca sappāṇakaṃ udakaṃ dintvā bhikkhavā sevitabbaṃ pācittiyaṃ. Udakaṃ vā yo pana bhikkhu sammato bhikkhuniyo vodāya pācittiyaṃ, sammatopī ce bhikkhu asammate suriye bhikkhunimodāya pācittiyaṃ, yo pana bhikkhu bhikkhunūpassayaṃ upasaṅkamitvā bhikkhuniyo vodāya tassāpāya pācittiyaṃ, tatthāyaṃ samayo gilānā hoti bhikkhunī, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ vodāya āmisahetu bhikkhu bhikkhuniyo ovodantīti pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dadāya tatraparavattakā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sekkhāya vā sekkhāpāya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya, nāpuruso gāmantarampi, tassa pācittiyaṃ, tatthāyaṃ samayo sattāgavaniyo hoti maggo sāsaṃ sammato sappaṭibhayo, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ abhirūheyya uddhagāminiṃ vā adhogāminiṃ vā aññatra tiriyantaraṇāya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ bhikkhunīparibbājitaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjeyya aññatra pubbehi samārambhā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ eko ekāya raho nikkhippeyya pācittiyaṃ. Ovādavaggo tatiyo. Agilānena bhikkhunā eko āvasarapiṇḍo bhuñjitabbo, tato ce uttariṃ bhuñjeyya pācittiyaṃ, gaṇabhojanassa tassāpāya pācittiyaṃ, tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo addhānaggamasamayo nāvabhojasamayo mahāsamayo samaṇabhattasamayo, ayaṃ tattha samayo. Paramparabhojanassa tassāpāya pācittiyaṃ, tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo, ayaṃ tattha samayo. Bhikkhuṃ paneva khuddaṃ appakataṃ pūvehi vā maddhehi vā abhisambuvareyya ākaṅkhamānena bhikkhunā dvittipattapūrā paṭiggaṇhitabbā, tato ce uttariṃ paṭiggaṇheyya pācittiyaṃ, dvittipattapūre paṭiggaṇhitvā tato nīharitvā bhikkhūhi saddhiṃ saṃvibhājitabbaṃ, ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu bhuttāviṃ pavārito anatirittaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khātabbaṃ vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhuttāviṃ pavāritaṃ anatirittena khādanīyena vā bhojanīyena vā abhisambuvareyya handa bhikkhu khāda vā bhuñja vāti jānaṃ āsādanāpekkho bhuttasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu vikāle khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khātabbaṃ vā bhuñjabbaṃ vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khātabbaṃ vā bhuñjabbaṃ vā pācittiyaṃ. Yāni kho pana tāni paṇītabhojanāni seyyathīdaṃ sappīnavaliṃ telamadhu bhaṇḍitaṃ maccho maṃsaṃ khīraṃ dadhi. Yo pana bhikkhu evarūpāni paṇītabhojanāni agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu adinnaṃ mukhadvāraṃ āhāraṃ āhareyya aññatra udakadantapoṇā pācittiyaṃ. Bhojanavaggo catuttho. Yo pana bhikkhu cālakassa vā paribbājakassa vā paribbājikāya vā sahatthā khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā dadeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Ehāvuso gāmaṃ vā nigamaṃ vā piṇḍāya pavisissāmāti, tassa dāpetvā vā adāpetvā vā uyyojeyya, gacchāvuso, na me teyya saddhiṃ kathā vā nisīdā vā phāsu hotīti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sabhojane, yo pana bhikkhu, yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: Ehāvuso gāmaṃ vā nigamaṃ vā piṇḍāya pavisissāmāti, tassa dāpetvā vā adāpetvā vā uyyojeyya, gacchāvuso, na me teyya saddhiṃ kathā vā nisīdā vā phāsu hotīti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sabhojane kūle rūpakajjhane nikkhippeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ raho paṭicchanne āsane nikkhippeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekāya raho nikkhippeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nimantito sabhatto samāno santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā kūle bhattaṃ vā pacchābhattaṃ vā kūle sucaritaṃ āpajjeyya antarasamayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo, ayaṃ tattha samayo. Agilānena bhikkhunā cātumāsapaccayapavāraṇā sāditabbā aññatra na punapavāraṇāya aññatra niccapavarā, tato ce uttariṃ sādiyeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu vehitaṃ senaṃ dassanāya gaccheyya aññatra tathā vippayeyyā pācittiyaṃ. Siyā ca tassa bhikkhuno kocideva bhayo tena cīvarena, siyā ca tassa bhikkhuno kocideva bhayo senaṃ gamanāya dvirattatirattaṃ tena bhikkhunā senāya vasitabbaṃ, tato ce uttariṃ vaseyya pācittiyaṃ. Dvirattatirattañce bhikkhu senāya vasamāno uyyodhikaṃ vā balakaṃ vā senābyūhaṃ vā anekadassanaṃ vā gaccheyya pācittiyaṃ. Acchedakavaggo pañcamo. Surāmerayapāne pācittiyaṃ. Aṅgulipatake pācittiyaṃ. Udake hatthadaḷḍe pācittiyaṃ. Anantariye pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhiṃsāpeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu agilāno visīvudhāpekkho jotiṃ samādaheyya vā samādahāpeyya vā aññatra tathā vippayeyyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu orenadhammasaṃ nahāyeyya antarasamayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: diyaḍḍho māso chasso gimhānatī vassānassa paṭhamo māso iccete dasatyamāsā uṇhasamayo palīlāsamayo gilānasamayo kammasamayo addhānagamasamayo vātavuṭṭhisamayo, ayaṃ tattha samayo. Yo navaṃ pana bhikkhunā cīvaralābhena tiṇṇaṃ duppaṇṇakaraṇānaṃ aññataraṃ duppaṇṇakaraṇaṃ ādātabbaṃ, nīlaṃ vā kaddamaṃ vā kāḷasamaṃ vā, ādānañce bhikkhu tiṇṇaṃ duppaṇṇakaraṇānaṃ aññataraṃ duppaṇṇakaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā sikkhamānāya vā sāmaṇerassa vā sāmaṇeriyā vā sāmaṃ cīvaraṃ vikappetvā apaccuttarakāṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa pattaṃ vā cīvaraṃ vā nisīdinaṃ vā sucikaraṃ vā kāyabandhanaṃ vā apaṇidheyya vā paṭidhāpeyya vā antamaso hassāpekkhopi pācittiyaṃ. Surāpānavaggo chaṭṭho. Yo pana bhikkhu sañcitapānaṃ jīvitā voropeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ yathākammaṃ nihatādhikaraṇaṃ puna Uṇakkamāya kottāya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa jānaṃ duggataṃ apādiṃ paṭihaddheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ ūnavīsativassaṃ puggalaṃ upasampādeyya, so ca puggalo anupasampanno, te ca bhikkhū gārayhā, idaṃ tasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ seyyathāsatthena saddhiṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya, āmantanaṃ so kamma. Yo pana bhikkhu jānaṃ seyyathāsatthena saddhiṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya, nāma so gāmantarampi pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmeన saddhiṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya, nāma so gāmantarampi pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya, tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi, yathā yeme tadadhikā dhammā vuttā bhagavatā, te paṭisevato nānaṃ antarāyāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evaṃsūcaniyo, māyasmā evamucāma: Bhagavantaṃ appācikkhyiṃ, na hi sādhu bhagavato appagghaṇaṃ. Na hi bhagavā evaṃ vadeyya, anekapariyāyena vā so antarādhikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana te paṭisevato antarāyāyāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya. Yāvatatiyañcesamanubhāsiyamāno taṃ paṭinissaggeyya, icchitaṃ kassāno no ce paṭinissajjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathāvādinā bhikkhunā akaṭānudhammena taṃ diṭṭhiṃ appaṭinissaṭṭhena saddhiṃ samphuñjeyya vā saṃvaseyya vā saha vā seyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Samanuddesopi ce evaṃ vadeyya, tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi, yathā yeme tadadhikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana te paṭisevato antarāyāyāti. Evañca so samuddeso bhikkhūhi evaṃsūcaniyo, mā vo so samuddesā evaṃ vocāma: Bhagavantaṃ appācikkhyiṃ, na hi sādhu bhagavato appagghaṇaṃ. Na hi bhagavā evaṃ vadeyya, anekapariyāyena vā so samuddesā antarādhikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana te paṭisevato antarāyāyāti. Evañca so samuddeso bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so samuddeso bhikkhūhi evaṃsūcaniyo, ajjatagge te vā so samuddesā, na ceva so bhagavā satthā appaṭinisseyyatabo, yampi caññe samuddesena labhanti bhikkhūhi saddhiṃ dvirattaretaṃ seyyaṃ, sāpi te natthi, terapi te vinissaati. Yo pana bhikkhu jānaṃ tatthānāsetaṃ samuddesaṃ upalāpeyya vā paṭṭhapeyya vā samphuñjeyya vā saha vā seyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Sappāṇavaggo sattamo. Yo pana bhikkhu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno evaṃ vadeyya, na tāvāhaṃ āvuso etasmiṃ sikkhāpade sikkhissāmi, yāva naññaṃ bhikkhuṃ bhayataṃ vinayataṃ paripucchāmīti, pācittiyaṃ. Sikkhamānena bhikkhave bhikkhunā aññātabbaṃ paripucchitabbaṃ paripañhitabbaṃ, ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu pātimokkhe anussāvane evaṃ vadeyya, kiṃ panimehi kuttānukuttakkehi sikkhāpadehi uddiṭṭhehi, yāvadeva kukkuccāya vihesāya vilekhāya saṃvattantīti, sikkhāpadavivaṇṇanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu patthamassaṃ pātimokkhe anussāvane evaṃ vadeyya, idha neva kho ahaṃ ājānāmi, ayampi kira dhammo suttāgato suttapariyāpanno patthamassaṃ uddesaṃ āgacchatīti. Tañce bhikkhuṃ heyya bhikkhū jāneyyuṃ nisinnapupphaṃ iminā bhikkhunā dvittikkhattuṃ pātimokkhe anussāvane ko pana vādo bhaññoti, na ca tassa bhikkhuno aññāṇakena mutti atthi. Yañca tattha āpattiṃ āpanno, tañca yathādhammo kāretabbo, uttariṃ ca sammoho āropetabbo, tassa te āvuso alābhā, tassa te dūrataṃ. Yaṃ tvaṃ pātimokkhe anussāvane na sādhukaṃ atikkattavā manasikarosīti, idaṃ tasmiṃ mohanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito nāttamano pahāraṃ dadeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito nāttamano talasattikaṃ abhiṇheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ amūlakena saṅghādisesena saṇheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sañcicca upadaheyya, iti sammuddhampi abhāso bhavissatīti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ bhaṇḍanajātānaṃ kalahajātānaṃ vivādāpannānaṃ upassutiṃ tiṭṭheyya, yaṃ ime bhaṇissanti taṃ sossāmīti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chandadānavā pacchā khīṇakammaṃ āpajjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vinicchayakathāya vattamānāya chandaṃ adatvā uṭṭhāyāsanā pakkameyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā pacchā khīṇakammaṃ āpajjeyya, yathā so netaṃ bhikkhu saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇāmentīti, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ puggalassa pariṇāmeyya, pācittiyaṃ. Sahadhammikavaggo aṭṭhamo. Yo pana bhikkhu varañño khattiyassa muddhābhisittassa anikkhantaradhake anikkhantaradhake pubbe uddissaṃvidito indakhīlaṃ atikkāmeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ vā ratanasammataṃ vā aññatra ajjhāramā vā ajjhāpasiṭṭhā vā uggaṇheyya vā gahāpeyya vā, pācittiyaṃ. Ratanaṃ vā pana bhikkhunā ratanasammataṃ vā ajjhārāme vā ajjhāpasiṭṭhe vā uggahetvā vā gahāpetvā vā nikkhipitabbaṃ, yassa bhavissati so rissatīti, ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā vikāle gāmaṃ paviseyya aññatra tathārūpā accāyikā karaṇīyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aṭṭhimayaṃ vā dantamayaṃ vā visāṇamayaṃ sutikkhāraṃ kārāpeyya bhedanakaṃ, pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā kārayamānena aṭṭhaṅgulapādakaṃ kārasabbaṃ sugataṅgulena aññatra ṭhitiyamāya taniyātaṃ atikkāmito chedanakaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā tūlahatthaṃ kārāpeyya uddālanakaṃ, pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikaṃ kāretabbaṃ, tatra nidhammaṃ dīghaso dve vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ diyaḍḍhaṃ dasā vidatthi, taṃ atikkāmito chedanakaṃ, pācittiyaṃ. Kaṇḍupaṭicchādiṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā, tatra nidhammaṃ dīghaso catasso vidattiyo sukatto vidattiyā tiriyaṃ dve vidattiyo taṃ atikkāmito chedanakaṃ pācittiyaṃ. Vassikasāṭikaṃ pana bhikkhunā kariyamānena pamāṇikā kāretabbā. Tatridaṃ pamāṇaṃ dīghaso cha vidattiyo sukatavidattiyā tiriyaṃ ādatteyya taṃ atikkāmito chedanakaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sukatacīvarappamāṇaṃ cīvaraṃ kārāpeyya atirekaṃ vā chedanakaṃ pācittiyaṃ. Tatridaṃ sukatassa sukatacīvarappamāṇaṃ dīghaso nava vidattiyo sukatavidattiyā tiriyañca vidattiyo idaṃ sukatassa sukatacīvarappamāṇaṃ ratanavaggo navamo. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dve navati pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī. Evametaṃ dhārayāmi. Pācittiyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā uddissa āgacchanti. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā antaragharaṃ paviṭṭheyya hatthato khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā paṭiggahetvā khādeyya vā bhuñjeyya vā paṭicchadettabbaṃ tena bhikkhunā gārayhaṃ bhūtadhammaṃ appacchiṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemīti. Bhikkhū paneva kulesu nimantitā bhuñjanti. Tatra ce bhikkhunī vosāsamānanupāditā hoti idasūpaṃ detha idha odanaṃ dethāti. Tehi bhikkhūhi sā bhikkhunī pasāritabbā apasakkatvā bhaginī yeva bhikkhū bhuñjantīti paṭidesetabbaṃ tehi bhikkhūhi gārayhaṃ bhūtadhammaṃ appacchimhā asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemāti. Yāni kho pana tāni sekkasammatāni kulāni yo pana bhikkhu tathārūpesu sekkasammatesu kulesu pubbe nimantito agilāno khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā paṭiggahetvā khādeyya vā bhuñjeyya vā paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā gārayhaṃ āvusodhammaṃ appacchiṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemīti. Yāni kho pana tāni āraṇyakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭibhayāni yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu abhinanto pubbe asaṃviditaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā ajjhārāme sahatthā paṭiggahetvā agilāno khādeyya vā bhuñjeyya vā paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā gārayhaṃ āvusodhammaṃ appacchiṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemīti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī. Evametaṃ dhārayāmi. Pāṭidesanīyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto pañcasatati sekhiyā dhammā uddissa āgacchanti. Parimaṇḍalaṃ nivāsessāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ pārupissāmīti sikkhā karaṇīyā. Suppaṭiṣṭhānottarakāre gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Suppaṭiṣṭhānottarakāre nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Okkhittacakkhu antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Okkhittacakkhu antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkhittakkāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkhittakkāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjagghikāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjagghikāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Appasaddo antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Appasaddo antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kāyappacālakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kāyappacālakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bāhuppacālakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bāhuppacālakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sīsappacālakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sīsappacālakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na khambhakato antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na khambhakato antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ubbhuṭṭhito antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ubbhuṭṭhito antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkuṭikāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pallatthikāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Chabbīsati sārūpā. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Pattasaññī piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samatittikaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Pattasaññī piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Sapadānaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na thūpato omadditvā piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sūpaṃ vā byañjanaṃ vā odanena paṭicchādessāmi bhiññokameyyatāṃ vāti sikkhā karaṇīyā. Na sūpaṃ vā odanaṃ vā agilāno attano ṭhāya bhiññāpetvā bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjhānasaññī paṭisaṃvattaṃ olokessāmīti sikkhā karaṇīyā. Nātivihattaṃ kavaraṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ ālopaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na anāhaṭe kavare mukhadvāraṃ vivarissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bhuñjamāno sabbaṃ hatthaṃ mukhe pakkhipissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sakavarena mukhena byāharissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na piṇḍukkhepakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kavalāvacchedakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na avagaṇḍakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hatthanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sitthāvakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na jivhānicchānakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na capucapukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sulusulukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nahattanillehakaṃ bhuñjissaṃ ti sikkhā karaṇīyā. Napattanillehakaṃ bhuñjissaṃ ti sikkhā karaṇīyā. Naodannillehakaṃ bhuñjissaṃ ti sikkhā karaṇīyā. Nasāmisena hatthena pānīyathālakaṃ paṭiggahessam ti sikkhā karaṇīyā. Nasatittakaṃ pattadhovanaṃ antaraghare gahessam ti sikkhā karaṇīyā. Samatiṃsa bhojanapaṭisaṃyuttaṃ. Na chattapāṇissa agilānassa dhammaṃ desissam ti sikkhā karaṇīyā. Na daṇḍapāṇissa agilānassa dhammaṃ desissam ti sikkhā karaṇīyā. Na satthapāṇissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na āvudhapāṇissa agilānassa dhammaṃ desissam ti sikkhā karaṇīyā. Na pādukārūḷhassa agilānassa dhammaṃ desissam ti sikkhā karaṇīyā. Na upāhanārūḷhassa agilānassa dhammaṃ desissam ti sikkhā karaṇīyā. Na yānagatassa agilānassa dhammaṃ desissam ti sikkhā karaṇīyā. Na sayanagatassa agilānassa dhammaṃ desissam ti sikkhā karaṇīyā. Na pallatthikāya nisinnassa agilānassa dhammaṃ desissam ti sikkhā karaṇīyā. Na veṭhitasīsassa agilānassa dhammaṃ desissam ti sikkhā karaṇīyā. Na okkuṭitasīsassa agilānassa dhammaṃ desissam ti sikkhā karaṇīyā. Na chamāyaṃ nisinneva āsane nisinnassa agilānassa dhammaṃ desissam ti sikkhā karaṇīyā. Na nīce āsane nisinneva ucce āsane nisinnassa agilānassa dhammaṃ desissam ti sikkhā karaṇīyā. Na ṭhito nisinnassa agilānassa dhammaṃ desissam ti sikkhā karaṇīyā. Na pacchato gacchanto purato gacchantassa agilānassa dhammaṃ desissam ti sikkhā karaṇīyā. Na uppathena gacchanto pathena gacchantassa agilānassa dhammaṃ desissam ti sikkhā karaṇīyā. 16 dhammadesanā paṭisaṃyuttaṃ. Na ṭhito agilāno uccāraṃ vā passaṃ vā karissam ti sikkhā karaṇīyā. Na harite agilāno uccāraṃ vā passaṃ vā kheḷaṃ vā karissam ti sikkhā karaṇīyā. Na udake agilāno uccāraṃ vā passaṃ vā kheḷaṃ vā karissam ti sikkhā karaṇīyā. Tayo pakiṇṇakā. Uddiṭṭhā kho āyasmanto pañcasatati sekhiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Sekhiyā niṭṭhitaṃ. Ime kho panāyasmanto sattādhikaraṇasamathā dhammā uddisā gacchanti. Uppannuppannānaṃ adhikaraṇānaṃ samathāya vūpasamāya sammukhāvinayo dātabbo, sativinayo dātabbo, amuḷhavinayo dātabbo, paṭiññātakaraṇaṃ ye puyyassikā tassa piyyassikāti na vaṭṭhārakoti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto sattādhikaraṇasamathā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pañcaseniyā niṭṭhitaṃ. Sattādhikaraṇasamathā niṭṭhitaṃ. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ. Uddiṭṭhā cattāro pārājikā dhammā. Uddiṭṭhā 13 saṅghādisesā dhammā. Uddiṭṭhā dve aniyatā dhammā. Uddiṭṭhā tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā. Uddiṭṭhā dvenavuti pācittiyā dhammā. Uddiṭṭhā cattāro pāṭidesanīyā dhammā. Uddiṭṭhā pañcasatati sekhiyā dhammā. Uddiṭṭhā sattādhikaraṇasamathā dhammā. Ettakantassa bhagavato suttāgataṃ suttapariyāpannaṃ anvaḍḍhamāsaṃ uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbeheva samaggehi sammodamānehi avivadamānehi sikkhitabbanti. Bhikkhupātimokkhaṃ niṭṭhitaṃ. ต่อไปก็บูชาพระปาฏิโมกข์ พระครูอดุล นิมนต์เอาผ้าไตรมา ชุดเครื่องถวาย ทางวัดได้จัดถวาย ในเบื้องต้นนี้ทางคณะสงฆ์ได้จัดถวายพระปาฏิโมกข์จำนวน 4,000 บาทนะครับ แล้วก็นิมนต์ตัวแทนนะครับ พระอาจารย์มหาไพโรจน์ นิมนต์นั่งตรงนั้นก่อน จะถวายบูชาพระปาฏิโมกข์ ลงมารับตรงนี้ สาธุ โอ้โห สุดยอดมาก ประโยค 9 เอาแบบอย่างเด้อ หลวงพ่อนิมนต์หันหน้ามาด้านนี้นะ ฝึกสวดยังไงจึงจะถูกอักขระวิธีนะ หันเก้าอี้ให้หลวงพ่อมาดีๆ ดีไหม เอาถวายปัจจัยของคณะสงฆ์ก่อน หันเก้าอี้งามๆ ใจเย็นๆ นะ อย่าเพิ่งลุกเด้อ ฉลองศรัทธาโยม โยมเตรียมน้ำปานะขึ้นถาดเลย ถ้ามีจะแจก จะมีถวายอีก อ้าว สาธุ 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 อนุโมทามิ แล้วก็ชุดผ้าไตรนะ ทางเจ้าอาวาสวัดดงเยียงหมู คณะสงฆ์อุบาสกอุบาสิกาถวายท่านพระอาจารย์มหาไพโรจน์นะครับ แล้วก็ในส่วนของทางวัด นะครับ จัดถวายปัจจัยเพิ่มเติม ท่านอาจารย์มารับตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการอนุโมทนานะ บูชาพระปาฏิโมกข์ 3,000 บาท เอา สาธุนะ ท่านดูแลพระภิกษุสามเณรอยู่วัดไทยจานนะ เกือบ 50 รูปนะ อนุโมทนากับท่านพระอาจารย์ไว้ ณ โอกาสนี้นะครับ ต่อไปรับพรในส่วนของน้ำปานะ ไม่ต้องถวาย ตอนนี้วางบนโต๊ะอย่างเดียว เดี๋ยวท่านหยิบเอาไปนะ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Vivajjantu sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ, siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā, satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. ขอบคุณ ขอบใจทุกรูป ที่จะกลับนะครับ ทางวัดหนองเลี้ยงหมูจะได้ถวายความอุปถัมภ์โรงเรียนสามข้าววิทยา เป็นจำนวนเงิน 3,000 บาท ให้หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอหนองหงส์ได้เป็นตัวแทนถวายท่านพระครูปลัดอัครศิษย์นะครับ พวกเราสาธุพร้อมกันนะ สาธุนะ เป็นบุญของชาวหนองเลี้ยงหมู อุปถัมภ์สถานศึกษา สาธุ ขอบคุณ ขอย้ำอีกเด้อ เรื่องกฐินนายอำเภอ